Kardom Karbi Anglong, pini la armajan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong YouTube along Share Production. Labangso production puthot akimi lun karnajan video ilitum prapjin pen langno ingta prangpo. Alun karnajan amen ke alo Nesengve Ari Chopi. To tangte pini ke labangso lun karnajan along komatsi chepajan-ik ma, ilitum labangso la armajan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start-ik lonang. Labangso lun karnajan atum chepajan thek longpo. Kachethangklong mate arji kemenei actress alangli men ke Sami Malin Tissopi, alangliphan ilitum labangso lun karnajan along alangli chepajan thek longpo. Lapen labangso lun karnajan along chepajan abangphu mate actor amen ke alo Joyram Bey, alangliphan sitame ilitum labangso lun karnajan along alangli chepajan thek longpo. Nesengve Ari Chopi labangso alunjir kelun-ik abangphu amen ke Prem Terang, alangli ase pensi ilitum labangso lun karnajan mate alunjir along atum arju-ik longpo. Labangso lun karnajan aphan direction ponji abangphu amen ke Jotson Bey lapen labangso lun karnajan aphan mohor klemdun abangphu amen ke Basista Hanse lapen complete producer abangpi amen ke Prima Teronpi. Ilitum labangso lun karnajan mate video along ilitum prapjin pen Share Production YouTube channel along ilitum langno ingta prangpo. Lasi ilitum full video le ilitum chonghong ding lonang. Nangtum lason kaike ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a video mate actor actress video lang-ik verite, nangtum handshake channel option sar kapinon lapen like sitame nangpinon lapen comment nangtok nangpinon. Pini la armajan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.